Posachedwapa tikupasirani ma manifesto amene akupikisana nawo pa mpando wa upresident, ndipo amene kuti aliyense akupikisana nawo pa mpando wa upresident ku chipani cha UTM ayankhula mfundo zake zimene iyeyo akufuna avotedwere, ndipo inu muone kuti kodi mfundo yabwino ndi iti. So padakali pano tikupasirani kuyankhula kwa Newton Kambala, tikupasirani kuyankhula kwa a Dalitso Kabambe, tikupasirani kuyankhula kwa a Matthews Mtumbuka, komanso tikupasirani kuyankhula kwa Dr. Mai Patricia Kaliati. Tatiyeni tiyambe ndi Dalitso Kabambe kuti manifesto yawo ndikuti chani akakhala kuti apasidwa mpata kuti asogolere chipani cha UTM. Abwera pano kudzakhazikitsa chipani on a foundation of unity, kuthetsa mchitidwe osankhana tsankho mdziko la Malawi. Fundo yanga, ndatsala ndi 2 minutes. Fundo yanga ya number 3, UTM inakhazikitsidwa ndi cholinga chodzatukula dziko lino, kulisintha, kulichotsa m'mavuto, kukhala dziko labwino, kukhala dziko lowala. Kuti zimene zichitike, tikuyenera kuti tigwire ntchito ndi mphamvu. Chaka chamawa UTM ipange boma. Inu mukudziwa boma lilipoli lalephera. Kuli njala ku dziko la Malawi la mgonagona chifukwa fetereza akudula kwambiri, ntchito sizikupezeka, umphawi wachuluka mdziko la Malawi. Mukayang'ana, mabizinesi apotera. Mukayang'ana, zinthu zikukwera mtengo kwambiri, ma salary ndi ochepa. Aliyense m'Malawi ino angolira mayo, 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 chifukwa tidakatenga munthu oti akonze galimoto amene sadakonzepo galimoto zake, amangoyankha sinziwa nthawi zonse. Chotero UTM chaka chamawa, malinga ndi ngodya yathu yayikulu yosintha Malawi kuti ichoke anthu azidya katatu, tithandize kuti ntchito 1 million zipangidwa chaka ndi chaka, tithandize mabizinesi aziyenda bwino, ma mega farm akhalepo, tikufunika anthu adaphunzira zimenezozo athandize chipani cha UTM chikathe kukwaniritsa masomphenya ake ndi tsogolo lake. Ine nchifukwa ndikupereka dzina langa patsogolo kuti ndikhale mmodzi mwa anthu amene timange UTM iyi. Chaka chamawa tilowe mboma. Zokhala kunsana kwa munthu tatopa nazo, sitikuzifunanso iyayi. UTM ilowe mboma chaka chamawa. Zikomo, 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 zikomo. Ah, zikomo, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tiye tipitirize. Nde ndili ndi announcement. Tizisunga nthawi. Ikangokwana kuti kwasala 2 minutes, ndizibwera kuzawaonesa 2 minutes. Ikangokwana kuti yatha, ndizingobwera mwaulemu. Ma candidate, chonde mundimvesese chifukwa cha nthawi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tamva mfundo za Dr. Kabambe. Tiye tikhale chete, ma delegates. Tsopano timve mfundo za Dr. Kaliati. Mayi, bwerani. Chiyembekezo cha Malawi, boma ilo. UTM! UTM! Dr. Saulos Chilima! Dr. Saulos Chilima! Dr. Saulos Chilima! Mfundo zanga ndi zingapo. One, kupitiriza legacy ya Dr. Saulos Chilima, manifesto awo amene tinali nawo ngati amene tinayamba nawo chipani cha UTM. One, nkhani yokudya katatu pasiku, ndipo chifukwa chani? Komanso tizadya katatu chifukwa chani? Tizapanga zotani? Fetereza zakhotsika mtengo chifukwa zakhala tikugwiritsa ntchito anthu achiteze research Bunda komanso Vumbwe amene tizapanga organic fertilizer amene tizapereka otsika mtengo. Komanso 2, pazakhalanso china chogulisa fertilizer pa 100,000. Fertilizer amene tizagulisa ife odulisisa ndekuti ndi 28,000 imene ikwanirise wina aliyense kudzagula Malawi muno. One, nkhani ya ntchito, 1 million jobs. Chifukwa chani 1 million jobs? Imene itazapezeke mapulogalamu ambiri osiyanasiyana amene atazapangise kuti anthu azagwira ntchito. Komanso kulima, sizadalira kulima kodalira mvula yokha, komanso ulimi othirira. Komanso amene tizagawana boma lililonse kuti boma lililonse likulima chani ndipo likugulisa chani. Tizaonesesa kuti chuma cha dziko chipite patsogolo pokhala ndi zogulisa zochuluka maiko akunja. Komanso ife kunjako mwina kumangotenga ndi zinthu zochepa zokha ngati za ma minerals ndi zina zonse zimene zingatithandizire kuti chuma chipite patsogolo. Tizakhala tikuonesesa kuti azimayi, azibambo akhale anthu ozidalira pa iwo okha. Pasapezeke mzibambo kapena mayi walo chinyamata akuzimangirira chifukwa chosowa chuma. Tizaonesesanso kuti nkhani ya mafuta singakhale nkhani, chifukwa kumalawi kuno tikumaononga mafuta ochuluka 60 million liters pa mwezi chifukwa cha katangale. Maiko anzathu, South Africa, amaononga 35 liter, 35 million liters, koma ndi dziko lolemera kuposa la Malawi, koma ife timaononga zochuluka. Komanso tizaonesa kuti tionesa kuti public expenditure, kayendesedwe ka chuma chizionongedwa mochepa, osati mmene akuonongera chuma ngati akudya makata m'Malawi muno. Tizaonesesanso ngati mzimayi amene timaona mavuto amene abambo, amayi, ana amakumana nawo. Tidzakhala tikuwauza anthu amene akuyendesa dziko lino ngati dziko la kunyumba kwawo kuti akakhale pansi. Ndiye khaya amene tidzathe kumuuza kuti achakwera, tiyeni mukakhale, mwalephera dziko la Malawi. Ndiye khaya amene tazauza a DPP kuti kakhaleni, ife ya UTM tikhale malo. Ndi chipani chokhacho chimene ife tizalamule, chifukwa ndi chokhacho manifesto ake amene sanagwire ntchito. Tathandiza anthu kulezera, ife nkumavutika. Manifesto ali athu, manifesto anthu ena amene sanagwire ntchito. Ndife okha amene tizakhale ni madzi muzi ni muzi wopandanso mijingo, chifukwa chongotenga madzi ku nyanja ya Lake Malawi kubweresa m'mizi imene anthu akhale ndi piped water, access to water, piped water. Komanso tizakhala ndi magesi amene tizalumikize m'madera. Tizaonesesanso kuti ngakhale maphunziro, tizayang'ana mwana athu akamachokera ku nursery school kuti ali ndi ma talents otani, osati ana athu kumaphunzira mpaka na form 4 ndikulephera mayeso, kulephera English, nkuti pasikakhaleni maphunziro alibe ntchito. Ndife amene tizakweze maphunziro Malawi muno ndikuonesesa kuti chipani cha UTM chipite pasogolo ndi mmene mwinache amene akufunira. Asogoleri kweni akudziwa mavuto anu, ndipo nchifukwa chake tinapisa chipani cha UTM. Ndiye khaya amene akudziwa malusi ake a UTM, ndiye khaya amene akudziwa mavuto a UTM, ndiye khayanso amene akudziwa chimene tingapange kumbali ya UTM. Chuluke chuluke ndi wanjuchi, timaona amene yakutani yakuluma. Ambuye akudaliseni nonse. Zikomo kwambiri. Tili ndi zolengeza. Galimoto NE 1031 2 kumapeto, chonde ni yake tulukani, mwina mwachinga ina ake NE 10312. Zikomo, zikomo. Ndathokoza kwambiri ma delegates kuti mukumva zimene zikunenedwa. Nthawi ino ndiyitane Injiniya Kambala kuti abwere kutsogolo kuno apereke mfundo zawo 5 minutes. Zikomo. Ndifuna usaonele chiyani, Yesu ali nani wanichela misapa ya Zikomo, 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 zikomo. Ndikuoneka ngati sindikuveka. Thank you. Chipakela mwamba. UTM, UTM, sogolo lathu, sogolo lathu, sogolo lathu. Osaopa, osatopa. Osafoka. UTM moto. Zikomo kwambiri. M'malo mwa nthawi tingoti maule. Lino kulisintha, kulichotsa m'mavuto, kukhala dziko labwino, kukhala dziko lowala. Kuti zimene zichitike, tikuyenera kuti tigwire ntchito ndi mphamvu. Chaka chamawa UTM ipange boma. Inu mukudziwa boma lilipoli lalephera. Kuli njala, kuli njala ku dziko la Malawi la mgonagona chifukwa fetereza akudula kwambiri, ntchito sizikupezeka, umphawi wachuluka mdziko la Malawi. Mukayang'ana mabizinesi apotera, mukayang'ana zinthu zikukwera mtengo kwambiri, ma salary ndi ochepa. Aliyense m'Malawi ino angolira mayo, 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 chifukwa tidakatenga munthu oti akonze galimoto amene sadakonzepo galimoto zake, amangoyankha sinziwa nthawi zonse. Chotero UTM chaka chamawa, malinga ndi ngodya yathu yayikulu yosintha Malawi kuti ichoke anthu azidya katatu, tithandize kuti ntchito 1 million zipangidwa chaka ndi chaka, tithandize mabizinesi aziyenda bwino, ma mega farm akhalepo, tikufunika anthu adaphunzira zimenezozo athandize chipani cha UTM chikathe kukwaniritsa masomphenya ake ndi tsogolo lake. Ine nchifukwa ndikupereka dzina langa patsogolo kuti ndikhale mmodzi mwa anthu amene timange UTM iyi. Chaka chamawa tilowe mboma. Zokhala kunsana kwa munthu tatopa nazo, sitikuzifunanso iyayi. UTM ilowe mboma chaka chamawa. Zikomo, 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 zikomo. Ah, zikomo, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tiye tipitirize. Nde ndili ndi announcement. Tizisunga nthawi. Ikangokwana kuti kwasala 2 minutes, ndizibwera kuzawaonesa 2 minutes. Ikangokwana kuti yatha, ndizingobwera mwaulemu. Ma candidate, chonde mundimvesese chifukwa cha nthawi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tamva mfundo za Dr. Kabambe. Tiye tikhale chete, ma delegates. Tsopano timve mfundo za Dr. Kaliati. Mayi, bwerani. 2019 chiyembekezo cha Malawi. Boma ilo. UTM! UTM! Dr. Saulos Chilima! Dr. Saulos Chilima! Dr. Saulos Chilima! Mfundo zanga ndi zingapo. One, kupitiriza legacy ya Dr. Saulos Chilima, manifesto awo amene tinali nawo ngati amene tinayamba nawo chipani cha UTM. One, nkhani yokudya katatu pasiku, ndipo chifukwa chani, komanso tizadya katatu chifukwa chani, tizapanga zotani, fetereza zakhotsika mtengo chifukwa zakhala tikugwiritsa ntchito anthu achiteze research Bunda komanso Vumbwe amene tizapanga organic fertilizer amene tizapereka otsika mtengo. Komanso 2, pazakhalanso china chogulitsa fertilizer pa 100,000. Fertilizer amene tizagulitsa ife odulisisa ndekuti ndi 28,000 imene ikwaniritse wina aliyense kudzagula Malawi muno. One, nkhani ya ntchito, 1 million jobs. Chifukwa chani 1 million jobs? Imene itazapezeke mapulogalamu ambiri osiyanasiyana amene atazapangise kuti anthu azagwira ntchito, komanso kulima sizadalira kulima kodalira mvula yokha, komanso ulimi othirira, komanso amene tizagawana boma lililonse kuti boma lililonse likulima chani ndipo likugulitsa chani. Tizaonesesa kuti chuma cha dziko chipite patsogolo pokhala ndi zogulitsa zochuluka maiko akunja, komanso ife kunjako mwina kumangotenga ndi zinthu zochepa zokha ngati za ma minerals ndi zina zonse zimene zingatithandizire kuti chuma chipite patsogolo. Tizakhala tikuonesesa kuti azimayi, azibambo akhale anthu ozidalira pa iwo okha. Pasapezeke mzibambo kapena mayi olo wachinyamata akuzimangirira chifukwa chosowa chuma. Tizaonesesanso kuti nkhani ya mafuta singakhale nkhani, chifukwa kumalawi kuno tikumaononga mafuta ochuluka 60 million liters pa mwezi chifukwa cha katangale. Maiko anzathu, South Africa, amaononga 35 million liters, koma ndi dziko lolemera kuposa la Malawi, koma ife timaononga zochuluka. Komanso tizaonesa kuti tionesa kuti public expenditure, kayendesedwe ka chuma, chizionongedwa mochepa, osati mmene akuonongera chuma ngati akudya makata m'Malawi muno. Tizaonesesanso ngati mzimayi amene timaona mavuto amene abambo, amayi, ana amakumana nawo, tidzakhala tikuwauza anthu amene akuyendesa dziko lino ngati dziko la kunyumba kwawo kuti akakhale pansi. Ndiye khaya amene tidzathe kumuuza kuti, "Achakwera, tiyeni mukakhale, mwalephera dziko la Malawi." Ndiye khaya amene tazauza a DPP kuti kakhaleni, ife ya UTM tikhale malo. Ndi chipani chokhacho chimene ife tizalamule, chifukwa ndi chokhacho manifesto ake amene sanagwire ntchito. Tathandiza anthu kulezera, ife nkumavutika. Manifesto ali ati? Manifesto anthu ena amene sanagwire ntchito. Ndife okha amene tizakhale ndi madzi muzi ndi muzi, wopandanso mijingo, chifukwa chongotenga madzi ku nyanja ya Lake Malawi kubweresa m'mizi imene anthu akhale ndi piped water, access to water, piped water. Komanso tizakhala ndi magesi amene tizalumikize m'madera. Tizaonesesanso kuti ngakhale maphunziro, tizayang'ana mwana athu akamachokera ku nursery school kuti ali ndi ma talents otani, osati ana athu kumaphunzira mpaka na form 4 ndikulephera mayeso, kulephera English, nkuti basi kakhaleni, maphunziro alibe ntchito. Ndife amene tizakweze maphunziro Malawi muno ndikuonesesa kuti chipani cha UTM chipite pasogolo ndi mmene mwinache amene akufunira. Asogoleri kweni akudziwa mavuto anu, ndipo nchifukwa chake tinapisa chipani cha UTM. Ndiyekhaya amene akudziwa malusi ake a UTM, ndiyekhaya amene akudziwa mavuto a UTM, ndiyekhayanso amene akudziwa chimene tingapange kumbali ya UTM. Chuluke chuluke ndi wanjuchi, timaona amene yakutani, yakuluma. Ambuye akudaliseni nonse. Zikomo kwambiri. Tili ndi zolengeza. Galimoto NE 1031 2 kumapeto, chonde ni yake tulukani, mwina mwachinga ina ake NE 10312. Zikomo, zikomo. Ndathokoza kwambiri ma delegates kuti mukumva zimene zikunenedwa. Nthawi ino ndiyitane Injiniya Kambala kuti abwere kutsogolo kuno apereke mfundo zawo 5 minutes. Zikomo. Ndifuna zawonele chiya Yesu ali nani wanichela misapa ya Zikomo, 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 zikomo. Ndikuoneka ngati sindikuveka. Thank you. Chipakela mwamba. UTM, UTM, sogolo lathu, sogolo lathu, sogolo lathu. Osaopa, osatopa, osafoka. UTM moto! Zikomo kwambiri. M'malo mwa nthawi tingoti maulemu akhale m'malo mwake. Ine ndayima pano kuti ndinene zimene poyamba ndidzachitire UTM ndikakhala president wa UTM. Lero choyamba chenicheni chimene ndikufuna kunena pano ndichoti ndatopa kuona atsogoleri ngati amene muli apa kuti nthawi zonse muzikhala ovinira anthu andale. Nthawi yakwana yoti tipatsane upangiri kuti tonsefe tikhale ndi chuma. Ine ngati munthu wa business Nimapanga mabizinesi kuno ku Malawi, ku Zambia, ku Tanzania. Pa Zambia pompa pa anthu amaudindo ngati inu amakhala ndi chuma, ndipo akakhala ndi chuma zimakhala zophweka kuti akamalankhula ndi anthu azimveredwa. Zimenezo zimene titayambe ine ndikakhala kuti the president wa UTM, kuti chipani tiyendetse tonse. Kachiwiri, ndikufuna kuti chipani cha UTM chikhale ndi chuma chokwanira kuti chiziyenda mosavutika. Fundo zambiri zimene timakambirana ku chipani ngati pa CC kapena NEC level, inu simmayitanidwa chifukwa choti chipani chilibe ma resources. Tikufuna tipeze ma resources kuti ma resolutions ambiri amene tidzipanga, inu tizikuitanani kawiri kawiri ma mini convention. Zimenezo zithandiza kuti chipanichi tiziyendetsa tonse. Panopo tayamba kale kulankhula ndi anthu oti atithandize kuti chipani cha UTM chikhale ndi chuma. Komanso chimene nditapange ine ndikakhala president wa UTM, ndionetsetsa kuti ziwembu zimene anthu ena akupanga kuti legacy ya SKC ithe zisachitika. Tikufuna SKC adzakambidwe zaka 100 zikubwerazi. Sitikufuna kuti salu imene tili nayo ya UTM, nkhope ya SKC, ichoke. Tikufuna ikhalepo mpaka lekale. Zimenezo ndionetsetsa kuti ndizikhazikitse, kuti tionetsetse kuti zisachitika mmene tikupita patsogolo. Komanso ndimafuna ndinene kuti dziko la Malawi likuvutika zinthu zambiri. Ndikumbuka anthu ena ankanena kuti ku Malawi kukusowa mafuta. Nkhani yayikulu nkuti kukusowa forex ku Malawi. Forex kusowa chifukwa choti ngakhale anthu amene amakhala ndi maganizo ya innovation sakupatsidwa ma incentives. Komanso ku Malawi kuli problem yakuti anthu amapanga ndalama zakunja amachita mantha kuzibweretsa ku Malawi chifukwa choti ma policy aku Reserve Bank si abwino, amene amapangitsa kuti anthu ambiri a business kuno ku Malawi azisunga ndalama zawo kunja. Zimenezo tikufuna kuti tizikonze, kuti anthu a business amene akupanga ndalama kunja azikhala ndi omasuka kuti akhoza kusunga ndalama zawo kuno ku Malawi, tizikhala ndi forex yokwanira. Komanso tikufuna kuti tionetsetse kuti tikamakamba nkhani ngati za ma mega farms zimene zili manifesto ya UTM, imene malemu Saulos Chilima amapanga articulate mokwanira, isakhala nkhani yomanamizana kuti akangokhala munthu ali machimanga 50 hectares azili mega farm. Ayi, ma mega farms amene tikufuna, amene tinkakambirana ndi SKC, ikhale minda imene izikhala ndi ma factory pompo, kumaonjezera value pa zinthu zimene tikulima. Zimenezo zithandizira kuti ana athu azipeza ntchito mosavuta. Zimenezo ziyamba tikalowa mboma chaka cha mawa. Ndipo ineyo ndikakhala president wa UTM, ndionetsetsa kuti chipani cha UTM chikhale pa ballot chaka cha mawa. Komanso poganizira kuti kuli 50 plus 1% imene tikudziwa kuti zipani zonse muno Malawi zikhoza kuvutika kuipeza, timasukirana kuti tipange assessment. Kukadzakhala kuti tikuona kuti sitiyikwanitsa ngati UTM, tidzafuna inu ngati ma delegates kuti mutithandize maganizo, osati kungopanga ku CC kokha, iyayi. Sitidzapanga ziganizo tokha ku CC kapena ku NEC, koma inu ma delegates. Zikomo kwambiri. Thank you. Zikomo kwambiri ma delegates, mukumva zimene zikunenedwa panopa. Ndikuyitana Dr. Matthews Mtumbuka kuti abwere kutsogolo kuno azasise mfundo zawo pa nthawi yotalika ngati 5 minutes. Zikomo kwambiri. Omayo. Tsogolo lathu. Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Matthews Chinombo Mtumbuka. Dr. Matthews Chinombo Mtumbuka. Zotheka. Ndicheza nanu pang'ono. Ndiyamba ndi mavuto athu Malawi, kenako ma solutions, kenako maplani anga akuchipani, kumaliza ndi maplani anga akudziko. Dziko lathu mavuto ake ndi atatu. Choyamba ndi umphawi. Ine ndatopa ndi umphawi wama. Inuyo mwatopa ndi umphawi? Akamati tchulani mayiko mu Africa amene ali ndi umphawi, dziko la Malawi limakhala pompaja. Timasangalala, timasangalala. Tatopa ndi umphawi. Tendi tatopa ndi umphawi, tatopa. Chachiwiri, njala. Abale, ndi angati akudya katatu pa tsiku Malawi muno? Ochepa kwambiri, eti? Matenda. Ife Mulungu anatilenga kuti tizikhala mpaka titakalamba, koma ambiri amamwalira asanakalambe. Vuto ndi chani? Choyamba, utsogoleri. Sitikhala ndi atsogoleri amene ndi kuthekera. Chachiwiri, abale, ndi dyera ndi mchitidwe wa ukatangale. Ndiye kuti mayankho ake ndi awiri. Choyamba, tipeze mtsogoleri amene ndi kuthekera. Mbiri yanga mmayidziwa kale. Kulikonse kumene ndapita ndakhala mtsogoleri. Ku Polytechnic chaka chachiwiri nali mtsogoleri wa anyamata a engineering wa Katolika, president wa ana skulu wonse ku Poly. Ku Oxford nali president wa onse kuchokera ku Africa. Ndikufunseni, ngati anthu aku Nigeria anandivotera ine, anthu aku Ngulude angalephera kundivotera ine? Ngati anthu aku Ghana anandivotera ine, anthu aku Chipoka sangandivotere ine? Ntabwera ku Malawi ndakhala mtsogoleri, president wa engineers Malawi, mtsogoleri wa makampani Malawi. Utsogoleri, kuthekera kulipo. Chachiwiri, ndakomba za dyera. Tikufunika atsogoleri amene alibe dyera. Mundifufuze, mupeza kuti ndine mtsogoleri wopanda dyera. Mapulani anga akuchipani: choyamba, tikadusa apa ndizayamba ndi plani yokuti tiyanjane ngati limodzi, tikhale banja limodzi la UTM. Tikachoka pamenepo ndizapanga kuti tikhale ndi ija amati strategic plan, mmene tiyendesa chipani chathu kuchoka mu 2025 kufika 2030. Mtsogoleri wopanda strategic plan ali ngati amene akuyendesa galimoto kopanda windscreen. Mu strategic plan wathu musakhala izi: maofesi ku region, ku district ndi kwina kulikonse, mayendedwe, magalimoto, mpaka pa constituency level. Tikatero zizakhala zachibuzo, zizakhala zophweka kuti tipeze ndalama, komanso makamaka ma structures athu. Tikudziwa kuti chipani chathu nchamphamvu ku region, koma chofunikanso kuti tisitse mpaka pa area. Nanga maplani anga ku dziko ndi otani? Choyamba, tidye katatu, fetereza achipe, tizakhala ndi mafakitale mu boma lililonse Malawi. Ndiye kuti ntchito zapezeka, achinyamata athu azapeza ntchito. Kuti zonse zitheke, ndikupemphani kuti mundivotere 1 Matthews Mtumbuka kuti tisinthe dziko lathu la Malawi. Zikomo kwambiri, zabwino zonse, tiye tisinthe dziko limodzi. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tili ndi ma candidates 4. Tamva kuchokera kwa aliyense wa iwo, wanena zimene atatichitire akakhala president wa UTM. Nthawi ino tsopano ndimafuna kuti ndikupempheni. Ifeyo mukuona kwathu, munthu sumavoteredwa iweyo usanavote. Ndi ayamba ndi ma presidential candidates athu kukaponya voti.